Kochani, witam was serdecznie w kolejną jakże ciepłą nockę z naszym ukochanym Maxem. Tak, już prawie ochłonąłem po SPC. Muszę powiedzieć, że po zakończeniu tego gameplayu jebnemy słuchawkami na ziemię. Powiedziałem Miłoszowi, że ja to pierdolę, już więcej czegoś takiego nagrywać nie będę. To jest nie na moje nerwy, ja się z tym kurwa tak denerwowałem, że wypociłem chyba kilka kilo naprawdę z siebie. To jest nie dla mnie. Co nie znaczy, że nie nakręcimy następnych części. Nie, ja się bałem kurwa jak ostatni, ale był w tym jakiś fan i widzę, że to przyciąga jakieś zainteresowanie i się podoba. No ja bym się nie dziwię, że dwóch obszczanych z strachu gości się komuś podoba. Mi też by się podobali. Ale przestańmy tu Maxem wykręcać jakieś dziwne wiksy i przejdźmy do rzeczy może. Ja już nie pamiętam w sumie, czy ja wszedłem oknem, czy ja może wszedłem drzwiami. Kurwa, trudno powiedzieć. Szafka nie otwarta. Wnioskuję, że jeszcze mnie tu nie było. Okej, weźmy sobie health packa. Co tak jest jeszcze z kwestii czysto informacyjnych? Vini Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Jutro pojawi Gognitti się... musiał się śpieszyć. Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł. Dobra Max, mogę już mówić? Tak? Mogę? Dzięki. Jutro pojawi się Battlefield 3, aczkolwiek w trochę innej formie niż dotychczas. O co mi chodzi? Zobaczycie, choć zakładam, że ten filmik będzie w większości tak oglądany dopiero jutro, czyli mniej więcej w tym czasie, kiedy ten Battlefield będzie już uploadowany. Ale nie wyprzedajmy faktów. Dodatkowo powinna pojawić się jeszcze, nie wiem czy jutro, ale będzie się pojawiała Amnizja od Miłosza, którego poinstruowałem, aby nadał temu troszkę życia. Mówię, może rzuć jakąś kurwą, to się sprzeda. Nie o to chodzi, ale człowiek, w sumie tak jak ja, nie ma żadnego doświadczenia w tym biznesie i te jego gameplay mogły być takie troszkę martwe, ale obiecał i ja mu wierzę, że wprowadzi w to trochę życia, będzie to ciekawsze niż dotychczas. Ale ja się znowu gubię. Dobra. Można tylko mieć nadzieję, że gra jest skonstruowana tak, że nie moglibyśmy tą windą jechać, gdyby nie było to konieczne. Halo? Może jednak? Nie. Dość numerów. Z kartą na punkciki. Się najmniej dać. Okej, kochani, dojebałem faila. Powrót. A wiecie co? Szybciej będzie chyba wczytać. Nie! Gdzie ja to wczytałem? Tak, okej. Powiem wam, że już... Zostawił na biurku zgnieciony list. Aha, okej, to jeszcze nie jest ten. Jeszcze nie przeszukałem tego w temacie. Znowu mi się zrobiło ciepło. Już to widzieliśmy. Znowu mi się zrobiło ciepło, że już gdzieś tu sobie poszły się trącać. Ale nie tym razem, nie. Okej, tam jest ten pan, ale... Ja tu gdzieś badałem szafunię, o. Okej. Weźmy sobie leki, może tym razem spróbujemy zwrócić uwagę, gdzie on jest. Vini Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Gognitti musiał się śpieszyć. Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł. Aha, okej. Wiem, gdzie popełniłem błąd. Jep. What the fuck? Nie no, gościu.
Dogniti postanowił skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady. Nie, mam skakać na pociąg, przecież Max, to się nie uda. No, niby jak? Kurwa. No dobra, ale... Nie widzę tego jakoś, no ale okej. Quick save. Dam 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 dam. Jeps! Aha! No dobra. Okej. Czynimy postęp. Jeszcze chciałem zauważyć jedną rzecz. 21 widzów, kochani. Tylko dzisiaj przybyło nam 4 widzów. Naprawdę trudno sobie wyobrazić, jak ja się cieszę. Cieszę się naprawdę jak głupi. Chociaż To była już druga moja przejażdżka pociągiem tej nocy i wcale nie zapowiadała się lepiej od pierwszej. Podmuchy mroźnego wiatru kłuły w twarz jak papier ścierny i żyletki, a lód pod moimi dłońmi i stopami był twardy i śliski, a gdzieś w oddali słyszałem wycie syren. To miasto mnie poszukiwało. W przyspieszonym tempie mijałem Nowy Jork. Skryte w mroku dachy oraz martwe lasy anten i kominów stanowiły tylko rozmazane tło. Gdy pociąg zwolnił, Gogniti znowu ruszył. Wow. A więc kończąc ten temat, tak, raduje się naprawdę każdy komentarz, każda łapka, czy to w górę, czy to w dół. Już nie wspomnę nawet o subskrypcji, bo to wiadomo. Ale naprawdę nieziemsko mnie to cieszy i raduje i co mogę powiedzieć, życzę sobie oby tak dalej, naprawdę nadaje jakiegoś taki sens wszystkiemu. Nie chcę wchodzić w zbyt filozoficzne kwestie. Może kiedyś wcześniej miał jakiegoś vloga czy coś? Nie wykluczone, nie wykluczone. Jak w banku macie vloga i raport, nagranie z podróży naszej po Borderlands 2, po który udamy się, mam nadzieję, że wszyscy, do Silesia City Center w Katowicach. Nie omieszkamy tego wiecznie, gdyż to będzie gra dla nas przełomowa. Uwaga! Jump! Okej. Wow, wow. Wow. Panowie. Spokojnie. Dobra, Max, już się nie popisuj tak. Łup. I hop jak słup. Dup. A? Helikopter inbound. Tak już wam rzucam broń. Naprawdę. Uwierzcie. To Payne. Idzie na dół. Zabijcie drania. Dobra, szefie, robi się. Żaden problem. W porządku! Ja no, z gęby porządne chłopy, no nie możecie powiedzieć. Dobra, chodźcie. Surprise for the effort. Dobra, to nie było do końca przemyślane, wybaczcie. Małego faila. O tym w ogóle zapomniałem. Jeszcze spadnę z budynku pewno. No może nie. No, myślałem, że już tu kończę, więc nie ma tragedii. Aczkolwiek Mikołaj, mógłbyś ograniczyć liczbę failów na minutę?
Ale po co? Fajnie się failuje. Jak merytorycznie nie błyśniesz, to się może przynajmniej ktoś pośmieje z ciebie. Już wam rzucam broń, czekajcie. Jestem uparty, jak mi to nie wyjdzie z tym koktajlem, to ja się nie można. To Payne. Idzie na dół. Zabijcie drania. Dobra, szefie, Idź robi na, się. to Żaden zabijcie problem. drania. W porządku! Brzydki to nie, A nie możemy pokojowo, panowie, kurwa mać. Co do diabła? Aha! One down, two more. Fajnie. Yeah! Rzeźnia. Pure fun. Te magazynki, te łyski na ziemi. Matko! Toż to po prostu... Złoty środek. Rozpierdolu. Okej. Leki! Tak. Valkyrie... Blablabla. First floor. Door close. Yep. Hello. Wow! Agresywnie podeszli do sprawy, a w sumie no, zrozumiałe dość. Taki mądry! Ja! Przecież stoję. Czy to podziała? Nie! Inna metoda pedagogiczna. Jep! Masz trójkę. Krzywo upadłeś, nie było telemarka. Telemarku. Marku, co tam w tele? No, głupi żart. Ja pieprzę, no... Dwa fakty. Ile można biegać z kulą w brzuchu i ile można przy sobie tachać amunicji? Magnum. Halo? Czy ktoś zna odpowiedź? Chłopie! Nie! Czy jestem nieuzbrojonym cywilem z tą różnicą, że mam broń i nie jestem cywilem? Ludzie! Nikt ze mną nawet nie porozmawiał, nie wysłuchał. A tak w ogóle tegoś nawet nie odnotowałem faktu, że to tam 4. filmik. Liczę go jako dziś, chociaż już jest jutro, ale jak mam power, to nagrywam, kurwa. Jestem wulgarny więcej niż zwykle jakoś. Nie! Kurwa. To się więcej nie powtórzy. Leki, leki, leki. Cholera! Zajwujmy częściej, bo się sam na siebie zaczynam wkurwiać pomału. Okej. Ale mamy dużo amunicji ładnie, nawet nie zauważyłem. Co do diabła? Nie jedź, chłopie, nie martw się, wszystko będzie okej. Ojej. Coś się stało? A, no tak. Alzheimer się odezwał.
A. Dobra. Sprytne. Chyba umarł. Wow. Kurw. Jak ten gość mnie ściąga jedną kulą? Dobra, skończysz. Ty. Tylko nie ty! Ci dam, kurwa, ty. Dajemy upust negatywnym emocjom. Dobra, nie idę nawet tam. Aha! Kropnęli policmana. Przynajmniej miał leki. Na coś się przydał. Może mu to na nagrobku piszą. Dał leki Maxowi. Mało tego, Payne'owi. Lift is here, please proceed with caution. A może Desert Eagle. Nie dam się zabić! Nie widzisz mnie. No! Pało! Czas najwyższy. Się zakochałem w tych ingramach. 2 automaty. Yeah! Mało ci! Żryj więcej! Nie! Granaty, rakiety! Kosmodrom V2! Bez przesady! Nie! Kurwa. Mikołaj, dajesz popis dzisiaj. No to już w ogóle przekroczyło granicę zajebistości. Nie! Aha, dobra. Ja pierniczę. Quick save. Żebym potem nie płakał. Patrzcie, to głupio wyglądam. Się ze mnie śmieją. Bańka! Bynajmniej nie mydlana. Ja mam zapas środków. Jaka fiesta, ludzie. To się nie zdarza. Będziemy bogaci. Cholernie bogaci. Nawet bogatsi niż ten Mondrala. Nie, cholernie bogaci. W pizdu bogaci. Widzisz? Przy świetliku. Hajt. Okej. Max, tu są jakieś kurna te. Nie wiem. Walkiria chyba ta. Dzięki, gościu. Poprawiłeś mi humor, bo już mi za dobrze szło. Tobie też dziękuję. Aha. Dobra. Łyknijmy leka, żeby potem nie było, że zaś zdech jak pies. Jak kundel. Policja, działania, czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne... Zaś ta baba! Walkiria stanowi Krystyna zagrożenie. Czubówna. Policja, działania, czy Śnieżycy, Ja Jim pierdolę. Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania, czy Policja, Śnieżycy, działania, Jim czy Brawura, Śnieżycy. Wszelkie niezbędne... Max Payne nie ma dokąd uciec. Jesteśmy bliscy schwytania go. W
Wtedy wydam oświadczenie, teraz mam ważniejsze sprawy. Jim Brawura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza. Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Brawura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu. Przynajmniej na jakiś czas. Max optymista, ja żadnych pozytywnych cech ponad Jima jakoś nie przyjąłem. Tu? Słychać. Gotowi? Celujcie w drzwi. Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z rządzą mordu w oczach. Albo on, albo my. Wpakuje w sukinsyna tyle ołowiu, że trumny będą musieli podnosić dźwigiem. Kurwa. Może się rozmyślą. Albo nie. A idzie puścić wodę w kranie? Wow. Dobra! Rozwalmy frajera! Filmowo, zajebiście. Ja pierdolę! No to też było nieźle filmowe. Rozwalmy frajera! A który to mądry tym granatem przypieprzył? Okej. A to ty! Jak ja lubię takie momenty failowe. Nie dla mnie, na odmianę. O co wy tak śpicie? Pewnie najebani. Nie! Kurwa jego. Jesteś Mikołaj wulgarny. Niby taki porządny. Kto to wymyślił? Uwierzcie mi, że nie wiem, co mam zrobić z sobą w takich momentach. Najchętniej to bym się... Nieważne. No! Teraz prawie tylko zginąłem. Frajerze. Nie smakuje ołów, bo coś słabo wyglądasz. Otwierać do cholery! Payne, załatwię cię! Pieprzony glinia! Na pewno mnie załatwisz strzelając ten hasiok. Hasiok? Śmietnik. Dobra. Nie! Kurwy. Jeb. Dobra. Max, nie umiesz strzelać skacząc, albo skakać strzelając? One more to go. Jep. Nie, fuck. No już się tak nie cieszcie. Ja pierdolę.
Całe ammo poszło z dezerta. Grubo. Fucking... No... To już jest nadużycie, ja wiem, że daję radę, ale... Czy to już nie jest leciuńka przesada? Gogniti opadł z sił w ślepym zaułku, wśród parujących studzienek. Wyglądało to tak, jakby tuż pod nami płonęły ognie piekielne. Czas na przesłuchanie. Gdzie jest Lupino? Odwal się! Zła odpowiedź, Vini. Brutalność policji! W tym jestem dobry. Nie możesz mnie tak po prostu zabić! Możesz to sobie wmawiać. Słuchaj, koleś. Nikt nie będzie mnie tak wystawiał. Chcę wiedzieć, gdzie się schował twój szef. To by nie był chwalebny czyn. Nie prosiłem się o to gówno. Kłopoty same mnie znalazły. Prawi i sprawiedliwi byli w tym mieście na wagę złota. Nie miałem złudzeń. Nie byłem jednym z nich. Żaden ze mnie bohater. Ja, mój pistolet i ten łajdak. Mogłem zrobić tylko jedno. Powiem wszystko. Powiem, tylko nie rób mi krzywdy. Lupino jest w Ragnarok, w tym klubie. Zamknij mnie, aresztuj, wsadź do paki, tylko mnie nie zabijaj! Twoje prawa przeczytam ci na twoim pogrzebie. Wow. Mocna sprawa, mocna. Gro, czyżbyś znowu robiła mi na złość? Nie, Mikołaj, nie, to tak po prostu jakoś tak samo wyszło z siebie. Ale mimo wszystko prosiłbym o lekko szybsze ładowanie. Dziękuję. Ragnarok był prywatnym klubem Lupino. Sklep z prochami ulokowany w starym teatrze. Wiedziałem, co zastanę wewnątrz. Ćpunów po Walkirii gotowych znienacka rzucić się na mnie. I oddział zbirów Lupino. Najgorszych, zimnokrwistych zabójców po tej stronie piekła. Ragnarok był jak migrena. Wszystko migotało tam z prędkością serii z karabinu maszynowego. Pod klubem znajdowały się lochy, w których bawili się wielbiciele sadomasochistycznych igraszek. Dalej było jeszcze. Ta mroczna wiadomość była równie subtelna, jak kula trafiająca w serce. Jaki ojciec, taki syn, jak Jack Lupino. O, mi się podoba. Ale, kochani, jak już mamy już późną godzinę w momencie uploadowania, będzie jeszcze później. Tak więc na ten moment sobie skończymy. Będę to kontynuował prawdopodobnie jutro, najpóźniej pojutrze. Jutro czekają nas pyszne materiały z Battlefielda 3. I co? I sam jeszcze nie wiem co, ale te spontaniczne pomysły są najlepsze. Tak więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pa pa!